bertemu lagi dengan aku di channel Diary Slime. Hari ini aku mau membuat slime, dribble slime yang bisa dimakan. Bahan-bahan yang perlu kita perlukan adalah susu frozen flake, coklatos rasa matcha, dan Goriorio. Bisa lihat kan? Dan alat-alat yang perlu kita butuhkan adalah gunting, sendok atau pengaduk, dan ini tentunya mangkuk. Bisa dikocek-kocek ya. Nah, mari kita buat yuk teman-teman. Demi perlahan kita membuka susu frozen flake-nya ya. Ini kan susu matcha ya, coklatos dan Goriorio. Kita simpan di sini dan kita buka. Saat ini kita ke ataskan. Ya, terus kita buka ini susu frozen flake-nya. Putih. Udah dibuka, kita tuang. Wow. Kita tuang semuanya sampai habis ya, guys. Habis. Ntar ya, kita bersihkan supaya hasilnya lebih banyak. Sudah habis ya teman-teman. Nah, sudah dimasukin teman-teman. Jadinya seperti ini. Wow, sekental manisnya. Udah gitu, kita udah gitu ya teman-teman, kita aduk sampai menggumpal. Jadi seperti ini ya. Wow, sudah menggumpal. Nah, kita mundurin ya. Nah, setelah itu kita tuang coklatosnya. Mana ya guntingnya? Ah, ini ada guys guntingnya. Kita buka coklatosnya. Sudah. Lalu kita tuangin deh ke adonan tadi. Diam di sini. Maaf ya, ada adik aku, soalnya kepo. Kepo bingit deh. Udah ya, jadi kayak gini. Dengan serbuknya. Setelah itu kita aduk-aduk. Nih, sampai menggumpal seperti ini. Terus kita aduk-aduk. Kalian bisa pakai coklatos yang rasa coklatnya. Wow,
sudah menggumpal seperti slime. Gini-gini ya, supaya adonannya merata. Wow, udah kayak slime. Belum jadi, tapi udah kayak slime. Apalagi kalau udah jadinya. Kita aduk-aduk ya. Wangi matcha. Kita aduk ya guys, perlahan-lahan. Wow. Jadi seperti ini ya guys. Tada. Wow, ini masih kayak encer gitu ya, tapi enggak akan. Lalu kita ratain di dalam mangkoknya. Apa gunanya Goryo sebagai topping? Kalau di slime sih ya sebagai buat manik-maniknya gitu. Ada jangan main gunting ya. Maaf ya guys. Jadi sebagai toppingnya lah, atau manik-maniknya kalau di slime asli. Nah, udah gitu kita hancurkan duduknya di sini. Ambil kursi. Lalu kita hancurkan pakai gunting. Nah, maaf ya guys. Aduh, ada mau jatuh ya. Kita hancurkan.